habis gulo. Nantoari 2 kilo hujual sian on, ai na tu dia pambaen hamu. Eh? Eh, so do ningku na borsih herbe, lima halak laki-laki, ma mentua ninna, alani do holian minum. Lang mangalap bantuan, pulik jolo lean on minum. Ai na so mardangka do tutumu. Nga pala sai pinasingot hamuna. Di masa ni corona on, ndang pola porlu jo martamu i. Eh, halak i pe ndang pola manarita i. Hita pe ndang pola hatahon ni jolma i. Molo tung songon i lean pe minum. Nga dibereng hamu arga-arga ni Situhor on. Dibereng hamu do iba nantoari manarahon cabe tu toke hela 10.000. Aturanna, na sai godang nga 2 kilo, nga sai di hita naeng 2 minggu. Angka aha ma nunga kenuanmuna. Ai nga lima sobur hamu, ndang pola penting. Angka hamu do na sinarihu, ganup. Sebelum karejo angka jolo mangopi ho. Alai pulik lean on jolo maminum. Gabe simpul, dang ho katam. He, dok mangan iba sambak-sambak hamu. Bagi iba tu daging di dahan on. Neng, neng, daging tu daging. Kayak si